Pini kopi apotsi nanglitum la Women KSA mate Women Karbi Student Association pen pini labangso dharna do nangkoklo, labangso aputhak? Jo, aphrangsi pherangke bitung atum sitame nelitum ladak nangtum lang nangkokji apot nangtum aphan aphrangsi akero pajirlo. Nelitum pini ladak labangso dharna kedo nangkok Karbi Anglong along lapu-ansi mane so-arlo atum aputhak la-ansi akeheno arnivang nelitum arjulong. Pini ke hala aphansi kerep, patumi ke hala aphansi kerep lapuson. Lason nangthaksi non kedamtang non het jongjong a-case an lake. Ilitum jo la Hukuri Tissopi alangliphan sitame, alangli kopine kechokche dokok tahailo mane sitame, alangli ta inut so-arlopi sitame alangliphan sitame aphan armudet. Laso apot tame nelitum ning duklo. Lapen ako adunthu non het jong la Phuloni along ningkan 13 a-oso alangli kedukdet, keboidet, alangli chingthong asor. Ko-an alanglitum kacharliji aphan akemang. Api apo atum sitame pacharliji pu laso amen pen, lo pacharli amen pen Phuloni Ronghang hem nangbidunlo. Sitame labangso oso aphan nang lapuson cholangremdet, lapuson abirta si long. Lason nangthaksi non het jong ladak Diphu along sitame Govt Boys Field along sitame inut Anita pu do, labangso osopi sitame alangli kokthat chethat ring jo lapuson. Lapen ke ako dothulang Rina Rongpipi, alangli ke sarpi, alangli ke majok pen ta mane kopi la pran damjuiji akesung alam ko mane pen kechetor ko abangpi ta kali. Alangli ke khitiyok amonit, alangli rit kedam pensi hem kachevang alangli pran dam nanglo. Cholangremdet pen ajok. Lasi lahai akesung nelitum theklonglo, lapen arjulonglo, lapen lamchot ta kalilang non het jong labangso Dokmoka along Sumi Teronpi alangli sitame video viral lo, keche aso pen. Ot langno mate video langno, alangtum kam langno pachoklem labangso aputhak. La-an sitame nelitum alangliphan kangsaiji aphan nelitum chesiklo sitame nelitum non ko abangke alangliphan ta nelitum otji sita nelitum FIR si pidamlo, lapen ke alangliphan mo thana Dokmoka sitame alo palepo. Lalo pulotangte alangliphan ta nelitum mane neppo. WKSA ahin pen kejasi. Lahai akeheno alam mate lahai akeheno so-arlo atum aphan ason ason. Komane ke so-arlo lapuson kechokche, komane ke okevai kachijor, mate komane aphan kacholangremdet. Lahai akesung akeduk apotsi nelitum mathalo. WKSA ahin pen ta, Karbi Anglong pen ta arloso asong ding tangkring do nangji mate charjap do nangpo laho. Laso kamathasi nelitum pini WKSA ahin pen labangso dharna nelitum doponlo. Tangte ladak lapuson ot langno kachoklem mate la ok kevai kachijor lapen ok kevai kenam lapuson batpik anlo pusi penang an arat atum chethan, labangso kekhangji aphan nanglitum WKSA pen kopi asai lo keklem? Nelitum labangso aputhak nelitum akemang mate itum kamatha ke lo. Ok kevai kachijor atum labangke alanglitum a-problem akesung ave. Alanglitum komane api pen akesung, komane apo pen akesung ba ave bon. Alanglitum methani klem lasi. Latum aphan ke nelitum isi message mate nelitum kipu dam kangtung abangke. Non lapuson Karbi Anglong aphrang ke itum to langdamlo na, Nagaland along ba Mumbai along buji ba konane belek belek ajaga si itum arjulongji lason ok kevai kechijor ba ok kevai, mane lason mane kenam lapuson arjulong. Sita non Karbi Anglong abangke lapuson si jumpiklo ok kevai kachijor ta, lasi nelitum labangso ok kevai kachijor aphan message kipi kangtung abangke. Nanglitum ingtonnon, ladak le kam kali, nanglitum a-future chemathatha, nanglitum api apo aphan aman mane pilo, chipitha, patherakri, nanglitum aporial ta doji, a-ik doji, aneng doji, ate doji, lasi la ok kevai kachijor atum aphan nelitum WKSA ahin pen isi message ta ke lahelo. Nanglitum non klemtanglo, klemtang sa non ephrang pen abangke nanglitum ning chelara. Labangso ok kevai kachijor akam abangke klemri non lapen ingtonnon. Nanglitum ta kaporhe do, kacharli do pulotangte belek asai dopiklang, belek asai kam klemnon. Ako jongsi nanglitum kopine akam cholongdundedet, kopine laso pule lagi nelitum aphan contact inoi, nelitum akeme, kaheno amonit aphan akeme, kapon ka pinchoi aphan si nelitum WKSA ahin pen keseng ponlo. Nelitum komane aphan kipu raji, ba komane aphan nelitum kejong raji pu alam nelitum lapuson aphan kali. Kechokche, keklem, kethekthe atum aphan an ta nelitum kepakeng ponji. Non ephrang ke nelitum WKSA atum si alanglitum aphan sitame lagle langponpo, ba kopine akam sitame nelitum pirapdunpo, sitame ok kevai abangke chejorri noi lapen klemri noi, lapen ok kevai kachonam atum abangphu atum sitame Karbi atum ta nanghem nangri do, nangpiso nangso do apotsi nanglitum ta sopinso atum ta aman cherakhi tha piso atum aphan, ba asomar aphan, ba asomar atum lahai alam charjulonglo. Amuk nepo amen ta klang, amuk nepei amen ta klang, beli osomar, osomar a-future, mate osomar a-career, osomar akai abangke nahokdetji. Lasi kenangsot abangke neli ok kevai kachijor ba kachonam aphan keningje dam kangtung mate kedok dam kangtung abangke nanglitum ta lahai abangke klemri non, ingtonnon, Karbi Anglong aphan nongno abangke biri non lahelo. Lapuson atomon langno kebat longret ke sorkar kachari atum kechokche apot ma, kepangkre apot ma, mate administrative atum kelang kepangkre, bak methang asai cheklemkledet apotlo, nangtum ahin pen pilo pupo? Isi ma lake job kave pen chenglo, apotlo ne pass, BEd pass, hai la dolo ma, mane nang lake job crisis na pardon. Si option ave ong tangte, ladak nangkok thai-ok. Si sorkar aphan ta jongdap-o ma, amethang atum laisi le lake isi crisis apot si nelitum ahin men man. Job kave pen chenglo. The solution, ini pu jong man kadam alam alam tapi si bak a-factory Karbi Anglong arlo do asonte je so arlo atum ta mane even class 10 le pass ko, class 12 le pass ko sitame, laso pen kachepang mane even laso apat abang kepa-en-eji a-solution abang kepa-en-e.